Gwechall ni 'veze pourmen ar mor hag a-raok-omp-ni, en dour-mor. Kar ar c'hreier-mor zo dia bihan. Espres ez int graet bihan abaoe eo da lardañ buanoc'h. Met o doa ket a blas da en em zifretañ. Hag e veze karet tu zo divotorel, karet poull dezho eo sañset kontrol ar rachitism. Met ni az ea bemdez goude lein da bourmen ar mor en aod. En dour-mor. Thalassothérapie. Ya, ya, ya. Mais ar re gozh a lavare. Ah, ya! Hag ar c'hanked ar mor a glaske kenañ ar c'hanked bihan. E veze ket falloc'h ar c'hig. Goût a ouien etre benn bep seurt ya, les petits crabes verts a klasken da dovri. Ar c'hezeg. Bep sul e veze ar c'hezeg e pourmen en aod. Amañ e aod ar Mor? Nav eur, kalmoc'h, kalmoc'h ha platoc'h. Tout kezeg ar c'hontre a veze war-neuñv a-wechoù. El loan a war-neuñv, ar pimor war ket-neuñv. Nann. Met ar c'hi, al loan a war-neuñv kenañ, ma ez ket staget. Hag em eus bet gwelet eo d'an tro-bezhin, pa t'es kapabl hor ar all, met sotoc'h oan, kavet o dije bet beuzet, hep kas mont d'ar reier pelloc'h, da bakañ ar bizhin, da bakañ bizhin hiroc'h surtout. Met el loan eus ar c'harr n'eo ket tapet anezhañ. Ah nann. E di n'eo ket tapet en em zibatouellañ. Met goude pa eo deuet al CRS evit surveilhiñ an dud, eus ket bet droad a oan a-bounner gant ar c'hezeg en aod. Ah ya, bah ya.